Kabla rasaka ravulishia libakia lijao, na mtriezi j'aime ha wengi, ile murve libari la hombani za nyumeni. Mfanyi abonnement, neka mjawavia, msinye ne nkangele ile ijao isimvire. Ya dunia tsi ulangizi, pendo la susulia ufura mwizi tsi wono umwangaza wa umwezi. Dollar, apara fikira mba lazimwani, endre hama. Be narisheuhera bwizi riwone wantru wafundi awavelea Hoffman, mana leraini wamdjilia Dagon. Hodi, Hoffman. Hodi. Labda kasukia. Hodi. Hey, madame, tsungia wangalie mba odedeni. Madame Hoffman aitsungia apara mba de wananyahe washoni. Hoffman! De Saidi na Ali, wale msoma wa hashehi. Hodi. Wambi wangie, be rongwa maniskodza. Wenyewe. Hey, ufanya ndini? Wakaribisho, ulishi masuala mengi. Twiba al-amri afdal min at-ta'a. Hodi Dagon Hoffman. Namkaribu mngie, namkaribu. Ewa, marahaba, rakomsa Hoffman. Ala, ala, na waye asumfanya mwana homa. Naringeta rumpare rimwone mana vasa muhimu. Wanazioni wa shehi wahingia waja wampara Hoffman amba alala, avishia dara ya mindru na shitswa. Hai, baridi na shitswa bina mkaribu. Hey, lisha urinta maru ulinyama ya shitswa. Afata nsishinda ini watile, ini watibe. Naike ata erkeli, he vulishia. Fundar vele ya vana mbardungamane rendre. Wami nisukodza wananyangu, nema ta tsaja ta nashoni, ini watibe. He, mwenye. Fundi arambia kadjele hotsudza, neruru uvingi. Mana pva habari muhimu. Wanyawe, kamsona udzito, ujo mtia mtru mme wangu amsumvinga ha fundi na mtru akodzao. Enta mshi wangu nitsosorongwa zikweli. Samahani Saidi, ake atoka bora mwenda tutameso. Nami na marundra dimu na eria na malavu. Mwenye, lisha ntrongo zo nwa, wauna tunda dumu za hozo. Be wasi karisubutu regea ha fundi karahuvinga. Funda so, so devant. Athumani kasijue ntrongo be madza rangu akamwona Diama amdjilia. Ne ana toti sidzo na fundi. Madamu. Naam. Mkadzi ya malavu ya ntsi, uvuvwe na tunda dimu, tena ana mani wa mvwavwari. Ni mwondro we watibe. Ewa, tsikia mme wangu. Samahani, Athumani. Kokotsa rendre sha geli hahuti harikale aradhi. Mungu ala na shari ukamuwadi hata ntriwe. Basi korende, mana pva mwenye fundi aja hoho, be mkini ana problème na fundi uwo. Na hali ya raelewa, odo tswa mwantru wao. Athumani aelewa kamwe amba uwo de Muhammad. Makatakia mtru avinge iziyo, avurwa ne nkemba. Saidi. Nimseregi ya fundi, mi namdzise introngo. Na ikade zi habari za Diama. Ai, umwambie fundi mba introngo, de ile namwambia yo, ai. Diama kasina mwananya wa mbili jo. Ai, de shitswa tsena, ai. Babu za baki za he, ukia. Ali, risifanye. Narende rarongozo razona na zorambilwa. Athumani, wasi risenda. Be neka rambilwa ridjo rihurenge, vavo kadjela hautsudza, risija djo rihutsuhudze. Mana ya fardu ruvinga ha fundi. Kavasi twabu, wandzani wangu. Aya, risimiansia. Ali, halo, amuna mtru ule mtru akodzao, au jeje? Tsishijua be mkini pvwa problème we na fundi. Mana mnyo ule, wo djifanya mustaarabu. Basi ajua bana aheya. Fundi, ula mavi. Ochocho, maji ya mvuria. Pila fundi, lole smachi ya Jordan. Hiba! Ujua, wala tamtu kalmezi. Smachi be. Wanazioni walawa be Athumani kasuona mwafaka ya huzia Dagon. Madame, ujua disi, haraka rwaswili Mutsamudu lopitali. Ha mwandzani wangu Docteur Rakibu. Be kavasi habari nyangu vani mshe wangu. He, Athumani, introngo ntrini swafili Dagon vani, tawajitia mwade. De huka mshe wangu batsi lodjiri ha mudzo, na wo wa mdzito mba utoni kantro moni. Mudzo ntrini mme wangu? Vwa ndrolo yafanyishiha shehi ari Muhammad. Na mtru wo nswame amba we fana na diamant hata kushindu ri, yaani kushindu tafauti wamba usiklase mba uvide wa udovi. Ahidzisiwa are mwananya wa mbili dju na diamant. Na diamant amtseze fundi sheri. Be alo maruha nadja. Mwana hatru nda pepo ule. Abuzu tsena ari tsi de waye be de mwananyahe wa mbili dju dana na mtseza sheri. Tsaelewa, diamant mlozi ule. Di waye, so simdjuwa be. Basi, aparokana mwananyahe wa mbili dju nyangulini wanyawe. He, ana. Ana. Anta. Anthumani, sabu kusingia masera. Diamant aparokana mwananyahe wa mbili dju nyangulini. Ana, be kawalelesheha pvwadzima, Muhammad we alelesheha mdjimandra. Anthumani, sabu na kweli kwasuka na watibe. Madame, tsafete, be zini habari kwamba wami swafi katsende mdjimandra, tsulo huzidisa. Tsiparisa mba zizo kweli. Diamant wa shisima ule, ana mwananyahe mdjimandra, urungula na Muhammad, na wao sawa sawa. Basi djo menyo ndrolo yantru. Shonga shini, sabu kusumvenza nadja. Iwa, we afa isote kamwe. Djalidze swafi be untria shaka. Mana nadja, le bora la kisi la tulia, lindro kamba lulisi iroho. Kila wakati usitiha ziyo mba hashe, hashe, na valo sana mba he sorte. He, madame, risenda na ntrongo za kusudi, wanyika mlao kama msini mwarenge kamwe ntrongo za wantru mama mwezi kidzambeli. Vavo kamwe tsojo nto eshoni, waingia tuma vavo ntsoso mba tsena be. Lavaza wallahi rabuzi. Nsuleva na Mwezi Mungu msina ntrongo na djausa. Uf, takatsi ya kamwe tana shaka na ngoma, yo ngoma peu. Hadjalidze mme wangu mkana baraka. Vale wakati naka mdjimandra, tsidzisa malago ya para saba. Kakila pvanu ngiao, kawasi mdjuwa ma Muhammad, aliona, amba Muhammad ana mwananyahe sima. Tsidja tsimhiri kamwe fundi, tsimwambie zi habari, adjiviwa. Ta wakati nala masulonge pvasa gari na napara mtru, amdjuwa pvasa ma Muhammad itarehi yahe. Ne didja tsisa tsimhiri kamwe fundi, tsimwaledza mba zi habari c'est ok. Vavo nde yadja ntsongesa taniri ya usina humregia fundi, na mwambe mba tsi de hallo. Be vavo, odolo dhwamana na indrolo ya nadja na hikaifu. Mana tsawe ndo para zikweli. Fatima, tavu nifanye jeje. Na wami tsaka na rumwa. Be wami nadjiveleha na ustaarabu wangu. Nadja namziya fundi mba zi rabu ze mafungidzo na mi nifanye tabuhithi. Anthumani, sabu udjuwa mba mi tsisielewa. Sabu zintsi ma kritide zilio monvani. Mana tsa parokia nyangu nilo sima vani amba diamant wadzola waili. Mshe wangu ntrongo za uka mama kiri wami tsisiamini. Mana katsoshinda apara pia wantru wovo djana ha leo awaeledza. Mana wami mdjimandra hata tsalage wala tsarumisa. Tsende kamwe lera do yoyo. Fundi asinambie hadisi na mi tsilawa kamwe. Mtru mme wangu, vanu dunia ya para tsidji. Be, shombo shihirwao interneti na telefoni, zisifanya hasara harumwa ulimengu. Mana zina uharakifu, zina upesi. Anthumani adjidzisa masuala mia kapara ta djawabu moja. Madame, lapitali. Kusenda lopitali, usibaki vani. Na hika fundi adja awaveleha wantru usiwadunga na uwade. Be introngo nuhambe mme wangu, usibuzudza faliki. Vanu wakabili de vavo. Diamant kasina wambilisho. Basi, tadjeli ono kadzopanga kosini au shitswani. Marahaba mshe wangu mana vani kamontri ya twama, yo fikira ndjema. Na vavo nasika de vavo. Enquête de yarongowa yo djoka faux, yo djoka vrai. Unidjilia Salmini. Salmini mmangu. Mwafikia na jeje na mtrumshe wa Homaya. Hwili au twalaka? Mangu de ukamba mtrumshe wangu waye hupvendza. Mwana wangu yo répétition ni staha mdjuhu. Tsimweledza, be ulawana na mafikira anambia yo ya mema. Be anambia, amba rangu risifanya malalao, be raha mwezi unkaridjalia. Anambia amba, nuhufanyie msafara wa Maka, ne wendo waritole dua, harumwa likaaba, ya malalao yatru, yakiri ripare mwana. Bwenyadza makati ya msafara wa Maka, adjiviwa swafi. Marahaba nyadzangu, Mngu atsomrehemu mwana. Amin. He, sabu msafara wa Maka de umwaha unu? De umwaha unu, nailawa kamwe pvani sinamone mdala Mamadali. Udjuo pashiwe nde Maka. Marahaba. Haya, vavo nsenda dagoni. Ritsuonana. Wono mba nyadza hopvendza. Ifeda yo nenda wa makati ya hebe. Wala, wamtsa paro tukiwa na nyadzangu, be mdjuhu na lada. Mangu, basi wasine karamu haraya. Be zini, siri za Mungu, na mavu ya Mungu. Neko ushindi nsalimia yo. Dola, baanda wamaliza mahadisi, adja ha mshe wahe. Dolari, hairi ya hunwa munyo wa maha miraru. Radana hukana nyadza mwi wa lera. Iyo mara moja nyadza hofumburishia. Be wapara msomo ata watwana fundo. Kwadjuwa ihawa na ivitsa. Maya, wawe mtrumshe wa kweli. Mana kusi udu wasalia. Amba suku moja kawamanihana na manyadza, ukauri mauri mvura siga kaipara. Haumre maushauku. Mungu nanipve na ishari. Wami nyadza, nanienge ta. Be nsimia Mungu, Mungu anipve subira. Amin, be. Be ntrini, Dolari. Naam. Halola guwao, mauri mmaha na ntrongo na wami, be usintsitsia. Narishehwe rimwone fundi na Diama, mana wale wantru waja. Narishehwe rimwone fundi na Diama, mana wale wantru waja. Fundi wahimi ngotsonana zoni hutsaha ajue zo zalawana ha Athumani na Diama awadungu asivulishia. He, ahavi Athumani. Asikodza fundi. Ana sauri denkasa. Akoja nlimbie maji, mwiso ajitie uwade. Kayakiri. Fundi, kajitie uwade, mana siri ni taswafi. Zigor fundi mori ni ya manyumbe hale. Brr, brr. Asilawa moro au kasilawa? Ani, valo komsiki. Wamtsika mbali be. He, na mregeye mwa mrenge ya jevani. Samahani fundi, be arambia neka de tumizo la nadja. De halo Diama ule, ule de waye waye Muhammadi. Yani Tswahili. Vavo, wao de uzwao neka usimlodza no mwana, wao de uzwao neka usimlodza neka kosimlodza. Nardon Kalduf. Kul Muhammad Swira. Fundi ajihanywa. Na Diama aregia vano akakentsi mauri kaparo hima. Bon, Muhammad, usiregeza lisuala maana mkini lijawabu lirahara wakati unu. Marahaba fundi. Be kabla rahatsadzisa lisuala, nisuambia amba mangu anleya bwen Rahema asija vani meso na yahe sinia. He, sisa aisraf. Tulia fundi. Be rijana za handra vani wala karauna vahanu zalatsiwa. Musterehi. Tsitsojua natulia au mregeze. Tsitsojua namregeza, mana wafanya kamwe zintrongo zao, wala kawajua ntrongo za buza. Yi, basi ni anzima mpia be, wawe nde walazimu mjidze mbaho, amba ndrolo kayakiri. Basi vavo, usisi ya waje. Neka lijawabu lija djema, au bi, be vavo odojuao hali utso mkaribisao, au tso mtusao, ata asife. Hama ntrongo asife. Mana ana uwade wa haya. Nake ata uwade wa jaya. Uwade wa haya uwo, uwade tsena jeje uwo. Udzisa ntrongo muhimu, ndibwavu. Mangu uwo, neka afanyilwa ntrongo ya humonesa haya, waye ushindo bama ata suku ntraru, amba kabuha. He, he! Tulia! He, usihe djini. Vavo fundi kadhwamana. Mana imara ya mwiso akabama, doktera akomzira, afanya zitabwithi zahe na waye, asirongoa amba vwambakia mara moja au mbili za hubama. Mana iroho yahe ingia ela, vavo tasari mba, abame tsena mara moja au mara mbili, afe, vavo. Hehe, usimalize, usimveleshe shimpindra, sha djanimalizishia. Wala wami najua zitwabu za esere ntsomziyao. Aja nangamishiye, wami mvendza mmangu. Usumuwa hawawe mmangu, nwahi kusudia, nijue nizishemeledze, amba ya mazehe, yasiuwa. He, usaurteze sheri. Swamahani fundi. Tsena swamahani, kale na radhi, vavo karisiombowa, nitsaha njue, diyatsonga indrolo yafa, amba ihalatu yangu wami Muhammad ntrini, wami na wadzade wangu, ujo ntri harumwa problème, utri na wadzade wangu problème. Unu mtihani wa zidibaki de fundi atriliwao. Mana kasielewa, na ika wani tsi wantru waili be umoja. Amba shini shumbejeshi. Comme. Ovo raga koma. Iko musa.